Хәылбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Абҵарамза 22, 14 сааҭи 40 минуҭи рзы Аҟәа ақалақь Леон имҩа акаҳуажәырҭа Сан-Ремо аҿаԥхьа зхаҭара шьақәыргылам гәыԥҩык асабрадақәа рҿаҵаны автоматла ихысит акаҳуажәырҭа аганахь. Уи иахҟьаны аӡәы аҭыԥ аҿы иԥсҭазаара далҵит. Ахәрақәа зауз даҽаӡәы ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Акаҳуажәырҭа аусзуҩ лгәабзиара ашәарҭара иҭагылоуп. Даҽа хҩык ахәрақәа зауз амедицинатә цхыраара рыҭоуп. Аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгараан ацәгьоуцәа зықәтәаз амашьына былны Депо араион аҿы ирбеит. Ацәгьоура ҟазҵаз рыԥшаареи раанкылареи рзы ауснагӡатәқәа ирыцҵоуп. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Абҵарамза 22 рзы Аҟәа ақалақь аҿы аҭыԥ змаз ахысра иахҟьаны иҟалаз аԥсҭбарақәа инарымаданы, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Абри атәы аалыцҳауеит атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба аҳәынҭқарра ахада адырра ииҭеит ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа рзы. Уажәтәи аамҭазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра хаҭалатәи аилазаара зегьы ршьапы иқәыргылоуп, иаркуп апостқәа зегьы. Аус руеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура хадеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа рыла ишьақәгылоу аоперативтә ҭҵааратә гәыԥқәа. Аԥсны Ахада амчратә структурақәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит иҟалаз ацәгьоура аарԥшразы изыхәҭоу азинхьчаратә усбарҭақәа зегьы адырԥхьаларц ацәгьоуцәа раанкыларазы. Рауль Ҳаџьымба амчратә усбарҭақәа ирыдиҵеит ацәгьоура ҟазҵаз атәыла иалҵны рцара алдмыршарц. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа Аԥснытәи ахәҭа аилатәара. Аиԥылараҟны ирзааҭгылан ԥхынҷкәын азы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу аиҳабыра абжьаратә комиссиа 18-тәи аилатәара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аилацәажәара аартуа аиҳабыра архантәаҩы акомиссиа иалахәу ддирдырит аргыларазы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа анапхгаҩ ҿыц Ҭемыр Агрба. Иара убас иеизаз иреилиркааит аинвестициатә уснагӡатәқәа рхылаԥшра инапы ишану Аԥсны аекономика аминистр. Сегодня мы собрались по одному вопросу, это обсудить с вами проект протокола, который был разработан для принятия его на межправкомиссии. Там есть небольшие изменения. Это в первую очередь то, что плата за переток электроэнергии в 190 миллионов они попросили перевести, российская сторона попросила перевести на 2020 год. Поэтому нам пришлось кое-какие мероприятия из программы 2020 года, которые мы могли бы в этом году освоить, перенести на 2019 год. И еще одно небольшое изменение, это по нашей просьбе, вы знаете, когда президенты Абхазии и России встречались, вопрос стоял пенитенциарного учреждения, то есть тюрьмы. Мы включаем сумму для проектирования данного учреждения. Конечно, строительство его пока не по программе, не по инвестпрограмме. Я думаю, что будут изысканы другие средства Российской Федерации, но проектирование будет идти по инвестпрограмме. Все эти мероприятия, которые заложены в инвестиционную программу содействия социально-экономическому развитию Республики Абхазия на 2020-2022 годы, они запланированы в объеме 4,5 миллиарда рублей в рамках бюджетных ассигнований, предусмотренных в федеральном бюджете Российской Федерации. Соответственно, это по 1,5 миллиарда ежегодно. Вот в рамках этой суммы распределим мероприятия. В основном это автодороги, то есть инфраструктура. Большая часть средств будет направлена в электроэнергию. И один из таких основных социальных объектов — это строительство вновь детской республиканской больницы. А по изменениям здесь появилось старое это мероприятие, это кадастр, которое, в принципе, уже много лет мы занимаемся этим направлением. В объеме 103 миллиона мы в рамках этой программы рассчитываем завершить полностью это мероприятие. Сейчас последний этап расшифровки расходов проходит согласование с профильными российскими органами, то есть Росреестр, Минэкономразвития. Там есть технические вопросы, связанные с операционной системой. Там на следующем заседании межправительственной комиссии мы выйдем уже с конкретными проектами, со сметной документацией. Это общепринятая практика. То есть сейчас определены направления, мероприятия, и к следующему МПК, которое будет уже в следующем году, в первом квартале, мы выйдем с конкретными цифрами, рассчитанными в соответствии с нашими нормами и требованиями. Аԥсны аиҳабыра рықәҵарала асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд ахантәаҩыс дҟаҵоуп Бакәыр Бебиа. Абҵарамза 22 рзы иара имаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара далагеит. Аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд агәабзиарахьчареи асоциалтә хьчареи рминистрра анапаҵаҟахь ииагоуп. Ари афонд аҟны хадаратәла аус руеит иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьоу, зус здыруа аҿар. В настоящее время определяется фронт работы на будущий год и текущие задачи, стоящие перед государством в области социального страхования. Я надеюсь, что мой опыт работы позволит успешно решить задачи, стоящие перед фондом социального страхования. Афонд афинанстә цхыраара ззыҟанаҵо рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ауааԥсыра. Уи убасгьы инанагӡоит егьырҭ афункциақәа. В частности, мы занимаемся выплатами пособий социальной направленности. Это выплата больничных листов по временной нетрудоспособности, выплата пособия по беременности и родам, выплата на рождение ребенка, а также, если работающие вот умирают, там, на погребение. Помимо этого, есть у нас такое направление, как санаторно-курортное лечение. Все поступающие взносы расходуются в соответствии с принятым законом о бюджете фонда ежегодно. Анапхгаҩ ҿыц убасгьы иазгәеиҭеит афонд аԥара ахызмыԥхьаӡалац аусбарҭақәеи анаплакқәеи шмаҷым. Зегь раԥхьа иргыланы, дара ирықәу ауал архынҳәразы аусура иалагоит афонд ахаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟны имҩаԥысит Лев Кәыҵниеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Савели Ҷыҭанааи арҭ амшқәа рзы абылра аԥыхра знапы алакыз гәыԥҩык аиқәырхаҩцәеи злахәыз апресс-конференциа. Урҭ рзааҭгылеит амца арцәаразы иеиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рылҵшәақәа. Апресс-конференциаҿ зегь раԥхьа иргылан иҭабуп ахҳәаан, арҭ амшқәа рзы амцакра аԥыхра аус аҟны Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵаз аоперативтә цхыраара. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа излазгәарҭаз ала, аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, аспециалистцәа аоперативра аадмырԥшызҭгьы, иара убас ианаамҭаз ацхыраара рмоузҭгьы, арыцҳара хҟьаԥҟьақәа рԥыхра еиҳа иуадаҩхон. Абри еиԥш амҽхакы змоу абылрақәа Аԥсны иҟамлаӡац ҳәа уҳәар ауеит, избан акәзар, иа амҽхак даара иҭбаан. Аҭагылазаашьа злаҟаз ала иаарласны иаҳҭахын ацхыраара. Нас Урыстәылантәи ҳколлегацәеи ҳареи ҳаилацәажәарала, Аԥсны аиҳабырааи Урыстәыла аиҳабырааи ашәҟәы еимданы убри зегьы-зегьы аамҭа гон. Ҳара уиаҟара аԥшыха аамҭа ҳамаӡамызт. Аха уи ашәҟәы неиаанӡа, уажәы електрон ҳасабла иаҳашьҭыз ашәҟәы уа инеиаанӡа, зегь акоуп, ҳара ҳколлегацәа, апосольство ара иҟоу, насгьы аиҳабыра еиҳараӡак знапы ианыз зегьы ацхыраара ҳарҭеит. Абна аиқәырхаразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҿынтә Урыстәылатәи рколлегацәа рахь иҟаҵаз аҳәарала, абҵарамза 16 рзы иаашьҭын аверталиот Ми-8, иара убас амфибиа ҳәа изышьҭоу аҳаирплан. Еиҳарак абылрақәа ахьыҟаз Аҟәеи Гагреи Гәдоуҭеи рыдгьыл ҵакырақәа рҿакәын. Иааидкылан уалацәажәозар, 10 гектарк инареиҳаны абна абылра иаҿын. Амца арцәаразы 2000 тонна инарзынаԥшуа аӡы ақәҭәан. Заанаҵтәи азгәаҭарақәа рыла амца арцәара ианаамҭаз знапы ахьаркыз иабзоураны аԥхасҭа ӷәӷәа ҟамлеит. Аԥсабара иоуз аахы атәы ҳҳәозар, макьанагьы иааҭырҟьаныҵәҟьагьы иҳазшәаҳәом, избанзар уи иаҭахуп, хымԥада, ҷыдала аҭҵаара. Аха акызаҵәык абра иуҳәар алшозар, ауаҩы дзыргәырӷьо акызаҵәык ауп иҟаз амцакра, ари аҵлақәа ракәӡам изкыз амца. верховой пожар ҳәа изышьҭоу, амца, аҵлақәа ракәӡам иазкыз ари, ҵаҟа абри уажәы аамҭа ҳашҭагылоу ишырдыруа еиԥш быӷь каԥсан, ҵаҟа иацыз абӷьы абри акәын амца зкыз, убри амцагьы ирласны иакны ицон аҵлақәа, амца акра иахьӡаанӡа. Аԥсны аганахьала амца аарцәара иалахәын 20-ҩык инареиҳаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Апресс-конференциа иалахәыз иазгәарҭон Аԥсни Урыстәылеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа аимадара бзиа шрыбжьоу, ишеицхыраауа. Ахыркәшамҭаз гәыԥҩык аиқәырхаҩцәа иранашьан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедалқәа. Аспециалистцәа ҷыдала иазгәарҭеит абна амца акра аԥсабара ацәырҵра ишадҳәаламыз, убри аҟнытә абнаҟны ауаа рхымҩаԥгашьа иацклаԥшлар, ргәы рҽанызар шакәу. Аԥсабара пату ақәҵамзар, даҽазны ас еиԥш иҟоу арыцҳара хҟьаԥҟьақәа еиҳа еицәахар алшоит. Наала Қаиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иеицырдыруа аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, республика зҽаԥсазтәыз азиндырҩы Шамил Лакоба диижьҭеи 90 шықәса аҵра инамаданы Аҟәа иара дахьынхоз аҩнаҿы иаадыртит имемориалтә ӷәы. Аусмҩаԥгатә иалахәын Шамил Лакоба иҭынхацәа, игәылацәа, хаҭала дыздыруаз. Шамил Лакоба имемориалтә ӷәы аартын иара акыр шықәса дахьынхоз аҩнаҿы. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалахәыз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Шамил Лакоба дыргәаладыршәо иазгәарҭеит иара ажәлар инапы ианырҵоз аус еснагь ҭакԥхықәрала дшазнеиуаз. Шамиль Николаевич ара хәыҷқәак дырзымдыруазаргьы, ҳара аиҳабыра иҟоу даара ибзианы даадыруан. Даара ирацәаны аҳәынҭқарраҿы аус иухьан. Сара излаздыруала, абри ақырҭқәа инырхааназ аамҭа, Нестор Лакоба иаамышьҭахь иԥсуаз аҳәынҭқарра прокурорс иҟарҵаз Шамиль Николаевич. Усҟан ихыҵуан 30 шықәса. Ииҳәоз ҳәан, иажәа ӷәӷәан, илаԥшгьы бзианы иԥшуан, ауаҩы дибон, игәы иҭоу, ихы иҭоу. Шамил Лакоба дреиуан 60-тәи ашықәсқәа раан еиҵагылаз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа ҿарацәа. Шамил Никәала-иԥа диит абҵара 19 1937 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Москватәи аҳәынҭқарратә университет даналга дгьежьит иԥсадгьыл ахь. Иара Аԥснытәи АССР апрокурорс аус иуан 1958 шықәса инаркны 1962 шықәсанӡа, 74, 78 шықәсқәа рзы ҳтәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа дахантәаҩын. Аус иухьан Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум амаӡаныҟәгаҩс, иара убас аиустициа министрс. Шамил Никәа-иԥа сара даныздыруаз усҟан аиустициа министрс дыҟан. Сара исыдырҵеит акультура усқәа напхгара рзу ҳәа, аха узызҵаауаз усҟан ишырацәазгьы, Шамил Никәа-иԥа ҳарҭ аминистрцәа, аԥсуа жәлақәа змаз ҳаиҳабҵас иара ҳиазҵаауан, иара иҟны ҳнеиуан, избанзар аԥсҭазаара аԥышәа даара ирацәаны иман. Иаԥсуара, ипатриотизм аганаҿ ишьҭеимҵеит, хәыҷык ихьанҭоу аусқәа ҳанаарыдгыла. Аԥсуа жәлар рҭоурых ианылаз еицырдыруа Лыхнытәи ааԥхьара инапы анаҵаҩы инаркны, Шамил Лакоба данылоит Аԥсны ахақәиҭразы ақәԥара амҩа. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә аҿы ирылацәажәеит Шамил Лакоба иусура азнеишьа инаҷыдангьы илаз ауаҩратә ҟазшьақәа. Шамил Николаевич амаҵурақәа ныҟәигон ҳәа акәӡам иахьа иӡбахә шаҳҳәо. Специалистк иаҳасабала дыӷәӷәан, уаҩык иаҳасабала ԥсыуа хаҵан, зегь рыла иманшәалаз, ҭаацәала еиҿкааз, уаҩык иаҳасабала ашәарыцара бзиа ибон, ишәақьи уи иақәнагаз арамаругақәеи рыла деиқәшәан, чеиџьыка уаҩын. Шамил Лакоба изныкымкәа иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырххьан, иара ианашьан аорденқәа, хыԥхьаӡара рацәала амедалқәа. Шамил Никәала-иԥа иԥсҭазаара далҵит цәыббра 21, 1997 шықәсазы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵара 22 рзы Ауаажәларратә партиа «Аиҭаира» иполитикатә партианы ишьақәдырӷәӷәеит. Уи хантәаҩыс далхуп Леонид Лакербаиа. Иара убас апартиа апҟаԥҵеи апрограммеи рышьақәырӷәӷәаразы арезолиуциа рыдыркылеит. Аԥҵаратә партиа «Аизара» аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аиҭаира» аԥҵаҩцәа ируаӡәкыз Леонид Лакербаиа аилатәара аартуа иазгәеиҭеит «Аиҭаира» астатус аԥсахра азҵаара уажәаԥхьагьы ишцәырҵхьаз. Итоги выборов показали, что четверть избирателей, принявших участие в двух турах выборов президента, являются нашими единомышленниками. Это существенная часть многонационального народа Абхазии. И мы считаем правильным объединить их в новой партии. Оправданность её создания объясняется необходимостью активного участия в политических процессах, в том числе посредством участия в выборах всех уровней, от местных до президентских. Вновь создаваемая партия будет прежде всего инициировать внесение изменений в Конституцию Республики Абхазия, в законы о выборах президента Республики Абхазия, о выборах депутатов Народного собрания парламента Республики Абхазия, в закон о выборах в органы местного самоуправления. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, иԥсахтәу акы акәны дрыхәаԥшуеит асоциал-економикатә политика анырра азҭо, аинвестициатә климат шьақәзыргыло анорматив зинтә актқәа. Национальное богатство, как известно, складывается из благосостояния людей, из наличия рабочих мест, потенциала научных знаний, богатства культуры, из фондов развития для будущих поколений. Это богатство складывается из национальных приоритетов, которые определяют положение страны в современном, быстро меняющемся мире. Оно основывается на ответственности власти перед своими гражданами за достижение этих приоритетов и за соблюдение социальной справедливости. Аилатәараҿы иазгәарҭон апартиа иқәнаргыло азҵаарақәеи ахықәкқәеи рынагӡара шьаҭас ишаиуа, азакәан еснагь ишазыхиоу, егьырҭ аполитикатә партиақәеи дареи аусеицура, насгьы еиҳарак апартиа шадыԥхьалатәу еиҵагылоу аҿар. Иқәгылараҿы аԥҟаԥҵеи апрограммеи дырзааҭгылеит аполитикатә партиа «Аиҭаира» алахәыла Беслан Кәыбраа. Уи иазгәеиҭеит ари апроект ҳтәыла араионқәа рахь ишышьҭыз, уа иҟаҵаз ажәалагалақәагьы апроект ишалаҵаз. Цели и основные задачи: участие в строительстве независимого демократического правового государства, активное участие в политической жизни страны, в выборах президента, депутатов Народного собрания парламента, депутатов в городских, районных собраниях и участие в референдумах. Содействие воспитанию у молодёжи чувства патриотизма и гордости за свою страну. Членами партии могут являться граждане Республики Абхазия, достигшие возраста 18 лет, разделяющие программные цели и задачи партии, не подлежащие другим политическим партиям. Беслан Кәыбраа иажәақәа рыла, ари апроект иҵегь аус адулахоит. Иалхын апартиа амаӡаныҟәгаҩцәеи аԥхьаӡаратә комиссиа алахәылацәеи. Апартиа аполитикатә хеилак аилазаарахь иалхуп 27-ҩык, апрезидиум лахәылацәас 10-ҩык. Аԥҵаратә еизараҿы ишьақәырӷәӷәан мызкы аҩныҵҟала ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы апартиа аҟәшақәа раԥҵара. Аизараҿы иара убас аполитикатә партиа «Аиҭаира» арезолиуциа рыдыркылеит. Дениза Гергиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» 25 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Уи иаҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа, Чечентәыла, Ҟабарда-Балкариа, Нхыҵи Аахыҵи Уаԥстәыла, Адыгатәи Ареспублика, Алада Урыстәыла уҳәа рҟынтә асасцәа. Аныҳәатә концерт ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Афилармониа азал маҷ-маҷ ахәаԥшцәа рыла ианҭәуаз аамҭазы, акулисақәа рышьҭахь ансамбль «Кавказ» акәашаҩцәа аҵыхәтәантәи аҽырхиарақәа ирҿын. Арԥарцәа рҳазырҭрақәа ииашаны иҭарҵон, идыриашон рыхҭырԥақәа, ирыҟәнырҵон рҟамақәа. Убри аан, убас еиԥш аҵакы змаз аҭыԥ ацәарышәҵатәы иацклаԥшуан. Иахьа ари аколлектив азы ныҳәоуп, рҟазара ахәаԥшразы афилармониа иаҭааз рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ихиоуп ансамбль, иԥшуп азал, иаанхаз асценаҿы аҟазара ҳаракы аарԥшра ауп. Ансамбль апрограмма аартхеит «Аԥсны аныҳәа» аномер ала. Зынӡа ахәаԥшцәа ирзыԥшын иблахкыгоу жәақәыргыламҭак. Ауаԥс жәлар рыкәашара, аҭыԥҳацәа рыкәашара, аварцәа рыкәашара уҳәа жәлар рдоуҳа иахыҵхырҭоу амилаҭтә хореографиатә ҟазарала еиҳа-еиҳа ахәаԥшцәа хнахуан зыхьӡ-хара инаҩхьоу ансамбль «Кавказ». Аԥхарра зҵаз аномерқәа зегьы аарԥшын массатә кәашарала, иаанкылан хаҭалатәи аномерқәа ахәаԥшцәа амыр ааԥсарц азы. Акәашара иалагон аԥсуа ҵасла, нас ашьацәхыртәрахьы ииасуан. Ақәгьежьаара, ашьҭыԥара, арҭ акәашаратә елементқәа еиҳарак арԥарцәа ракәын иназыгӡоз. Ансамбль Кавказ шьақәгылоуп 52-ҩык акәашаҩцәа рыла. Аԥсшьара мшқәа рыда аҽазыҟаҵарақәа еснагь имҩаԥыргоит. Диана Гәымԥҳа ари ансамбль аҿы дкәашоижьҭеи хышықәса ҵуеит. Кавказ 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкаау ахәылԥаз аҿы дахьықәгылоу лара лзы кәадуроуп. Даараӡа бзиа избоит акәашара, сара схәыҷы аахыс сгәы иҭан, есымша асцена сықәланы скәашаларц. Сара ари ансамбль сазыҟоуп даараӡа ибзианы, сараҵәҟьа ара аҩызцәа бзиақәа сымоуп, сара ари сыҩбатәи аҩны ҳәа исыԥхьаӡоит. Ансамбль ҳаамҭазы аԥсуа ҟазараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, аԥсуа милаҭ культура адыргараҿы иара ахатә ҭыԥ амоуп. Кавказ ахы аныҵнах инаркны агастрольқәа жәпакы мҩаԥнагахьеит, ахы рыланархәхьеит хыԥхьаӡара рацәала жәларбжьаратәи афестивальқәеи аконкурсқәеи. 25 шықәса рыҩнуҵҟа ирылшеит шә-қалақьк инареиҳаны рхысра, иҟан убри аан қалақьк ҩынтә-хынтә ианаҭаауазгьы. Агәырӷьара ду ҳамоуп ҳарҭ 25 шықәса ҳхыҵра, 25 шықәса аҩныҵҟала, нас, ҳамч-ҳалшара иалҳаршаз, баҩхатәра иҳалоу ахьынӡаҳазнагаз, иахьа ҳауаажәлар идҳарбоит, ахәшьарагь арҭап, нас, ибзиазар ибзиоуп рҳәап, иагугь ҳарҳәап. Кандид Ҭарба иааԥсара ӷәӷәа зду, иара ихьӡгьы зху ансамбль Кавказ аиубилеи иаҭааз ахәаԥшцәа ҳамҭак ирзаҩызахеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ансамбль аҿы икәашоз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи асценахь рцәырҵра. Еснаҭ Сангәлиеи Адгәыр Мышәбеи акыр шықәсқәа рнаҩс ҩаԥхьа асценахь ицәырҵит. Рацәак идумыз рықәгылара ала иргәаладыршәеит ргәы ззыбылуа аамҭақәа. Ансамбль Кавказ аҿы раԥхьаӡа саннеи, даараӡа сқәыԥшын, ашкол аҿы аҵара сҵон, акәашара снеит. Акәашара саннеи, скәашон, ансамбль Кавказ апрограмма зегь сҵеит. Избаз зегьы акәашаҩцәа, иахьатәи шәара ижәбаз, ҳара иаҳбаз зегьы, убас сгәырӷьаны, ҳкәашаны, ҳшәаҳәаны, агәырӷьара азыҳәаны, даараӡа сгәы иахәаны убас иҟоуп. Ҵанк икәашоз аӡӷабцәа, аҷкәынцәа ҳҽеидкыланы иаҳгәалаҳаршәеит иаҳкәашақәаз аномерқәа. Даараӡа ҳгәы иаахәеит. Ҳаиҳабыра, ҳансамбль аиҳабыра раԥхьаӡа инаргыланы Арвелод Тарасович иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп. Ҳахьеидикылаз, ҳаибабара акыр иаԥсоуп, акыр ҳзырбаз абарҭ ҳаиҳабыра роуп, Кандид Тарасович, Арвелод Тарасович. Кавказ 25 шықәса ахыҵра иазкыз ахәылԥаз иаҭааит асасцәа рацәаны. Еицырдыруа акәашаратә ансамбльқәа Кабардинка, Налмес уҳәа рсахьаркыратә напхгаҩцәа адныҳәаларақәа ҟарҵон. Хаҭала ахәылԥаз иаҭааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиубилиарцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ари даараӡа акрызҵазкуа мшуп. Хымԥада, 25 шықәса абраҟа ишырҳәаз еиԥш, егьырацәам, аха ари ашықәсқәа инарылагӡаны шәколлектив аизҳара аиоуит. Ишәымазааит аизҳара, ишәымазааит аҿиара дуқәа, ҳажәлари шәареи шәеигымзааит ианакәызаалакгьы. Ахәылԥаз ахыркәшарахь ишнеиуазгьы, азал шҭәыц иҭәын, ахәаԥшцәа азыԥшын еиҭарҿыцны иқәыргылаз акәашара Эльбрус. Ҳгәы ҭбаауп, ҳгәы ҭгоуп аԥсуа жәлар абас ҳҭыганы ауаажәлар ҳахьырдырбо, ҳахьеилыркаауа, ҳахьырдыруа. Зегьы ԥшӡаны икәашоит, еиҿкаауп. Еиҿкаауп, ҳдырԥшӡоит, ҳгәы иахәоит. Ари аколлектив гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит 25 шықәса рхыҵра. Кыр ҵуеит срыхәаԥшуеижьҭеи, рықәгыларақәа зегьы даара иԥшӡоуп, ибзиоуп. Ҳаԥсуароуп, ҳаламысоуп, ҳапатуоуп, аизҳара иоуа, дара иркәашо ҳхәыҷқәа, нас аԥсҭазаараҿы абри еиӷьу аԥсҭазаараҿы акгьы ыҟаӡам. Аԥсуара ахьынтәиаауа ҳашьаҭа аҟынтәи иоуп. Ашьаҭа абри ами? Ашьаҭа руаӡәк шәарҭ иааиҵаа. Ажәытәтәиқәа икәашоз, ани 25 рышықәса икәашоз, урҭ рҩызцәа аӡәгьы дзыкәашаӡом. Урҭ ртәы усгьы иаанхо, урҭ ҳахҭқәа иацырҵаҵәҟьа Анцәа иҟаиҵаа. Аиубилеитә хәылԥазы хыркәшан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ансамбль аҿы икәашоз артистцәеи уи асахьаркыратә напхгаҩы Арвелод Ҭарбеи рықәгыларала. Нала Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Быстраков, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵара 8 инаркны 10-нӡа Прага имҩаԥысуаз афбатәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа «Дол Прага» далахәын Аԥснытәи анапҟаза, акьанџьақәа раԥҵаҩы Асида Аҳәԥҳа. Лара Прагаҟа лцара алыршахеит амобилтә имҩадара Аҟәафон ацхыраарала. Ари атема инарҭбааны ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Сынтәа Прага имҩаԥысуаз афбатәи жәларбжьаратәи акьанџьақәа рцәыргақәҵа рхы аладырхәит 50 тәыла. Ацәыргақәҵа иалахәыз ҵас ирыман акьанџьатә ҟазараҿы ирымоу рԥышәа ахәаԥшцәа рызнагара. Сынтәа раԥхьаӡа акәны араҟа ҳтәыла ҳӡырылгон ҳанапҟаза Асида Аҳәԥҳа. Я в прошлом году, будучи на выставке в Москве, получила приглашение на эту выставку. Вот, и я готовилась к этой выставке полгода, подготовила свои работы. Вот с вашей помощью я отправилась на эту выставку. Я хочу поблагодарить компанию «Аквафон» за то, что поверили в меня, за то, что поверили в мои работы, за то, что откликнулись и сделали это так легко и непринужденно, что эту помощь было легко принять. Ари ашықәсазы ицәыргаз акьанџьақәа авинтажтә стиль ала иҟаҵан, иаадырԥшуан 20-тәи шәышықәса. Аҳәаанхыҵ Аԥсынтәыла ахьӡ ҭызгоз Асида Аҳәԥҳа ицәырылгеит абудуартә кьанџьақәа хәба. Урҭ зегьы ижәытәу атехникала иаԥҵан, аполимертә нышәаԥшь иалхын, иашәыз амаҭәақәагьы лара лоуп изӡахыз. Куклы понравились зрителю, и у меня было пять работ, четыре из них остались жить в частной коллекции. И более того, в последний день забронировали одну работу, и, как мне потом стало известно, это, оказывается, семья из Абхазии. Очень интересная семья, да, мне очень стало приятно, что вот кукла, побывав в такое путешествие, всё-таки вернулась жить в Абхазию. Для меня это был приятный сюрприз. Анапҟаза Асида Аҳәԥҳа Прага лцаразы ҳәарада ахарџь рацәа аҭахын, амобилтә имадара Аҟәафон уи аҟны адгылара лырҭеит. Аилазаара Аҟәафон аспонсор цхыраара лнаҭеит Асида Аҳәба жәларбжьаратәи акьанџьа ацәыргақәҵа ахы алархәразы. Насгьы Аԥсны ахьӡ аӡыргара азыҳәан даара ус дууп. Илзеиӷьаҳшьарц ҳҭахуп Асида аихьӡарақәеи насгьы аманшәалареи. Аԥснытәи аҟаза лусумҭақәа ирыдҵаалоз рацәаҩын, уи арҵабыргуеит лыкьанџьақәа ԥшьба аҭыԥ аҟны иахьаархәаз. Шьҭарнахыс урҭ нхалоит Германиа, Америка, Урыстәыла. Я и в Праге прошла мастер-класс по изготовлению деревянных кукол. Я не могла не воспользоваться, это центр такого искусства. Конечно же, я прошла мастер-класс по изготовлению деревянных кукол. Я ещё не готова менять свою технику, но для себя я уже знаю, что это такое. И у меня очень много новых идей, которые я буду воплощать, в общем, в предыдущие проекты. Асида Аҳәԥҳа Прага дызлахәыз ацәыргақәҵа илзаанагеит ааԥхьарақәа. Хәажәкырамзаз Испаниа имҩаԥысраны иҟоу акьанџьақәа рцәыргақәҵаҟны илзыԥшуп. Прагаҟа лцаразы Аҟәафон иҟанаҵаз ацхырааразы ҭабуп ҳәа ахҳәаауа, аимадара ҳамҭас иалҭеит лнапкымҭақәа руак «Ашьханыҟәа». Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.